Зэпкърех акӏэ щӏэныгъэлӏми, къеджэт зэ. Создание на самом деле исполнители, а Аллах создатель их деяний. Ну, раб, раб человек есть верующий и неверующий, праведный и злонамеренный, молящийся и постящийся, имеет власть над своими действиями и имеет собственную волю. Но Аллах его создатель и создатель его силы, его воли, так как он возвышенный, сказал, тем из вас, кто желает следовать прямым путем, но вы не пожелаете этого, если того не пожелает Аллах. Къэгъэзэжи зэ аятым. Тем из вас, кто желает, следует прямым путем, но вы не пожелаете этого, если того не пожелает Аллах, Господь миров. Къеджэ. Такая степень предопределения отвергается большинством аль-Кадария, теми, кого посланник Аллаха назвал огнепоклонниками, маджус, из его уммы. Другие, кто подтверждает это свойство Аллаха, преувеличивают его до степени лишения человека его силы и выбора, беря мудрость и пользу из действий и установления Аллаха. طيب. Щӏэныгъэлӏым жиӏэну зыхуейр а ипэкӏэ къыжытӏа Аллахьым и ухыныгъэр, Аллахьым зэритхар, псори къызэригъэщӏамрэ, мис ахэмрэ мыткӏэ цӏыхум дей укъакӏуэу щытмэ, цӏыхум езым зыхуейр ищӏэжу зэрыщытымрэ, модреймрэ зыр зым пэщӏэувэжым, журэ, зыр зым еныкъуэкъум. Атӏэ цӏыхум езым зыхуейр елэжьыж, цӏыхум езым зыхуейр къыхехыж. Абыкӏэ ар зэпсалъэр зыхуигъазэр дауэ аитӏур зыр зым зыпэщӏесэ, зыр зым пэщӏоувэ жызыӏахэм я псалъэурэ, ахэм жэуап яритыну хуейуэрэ. Фэрикӏи мыр зэвгъащӏэу щытмэ, ауэдэ гуэр жызыӏэм жэуап ефтыфыну. Мис ауэдэу аитӏур зэрызэрымыгъэзэхуэм фэфым къыхэкӏыу цӏыхухэр щхьэщыкӏадэ. Аллахь Тэхьэлам и ухыныгъэмрэ цӏыхум зыхуейр зэрищӏэм теухуауэ цӏыхухэр зытехуэ. Абы дытепсэлъыхьауэ щыта, ауэ иджыри зэ аргуэру тӏууэ зэхэдзыжыну. Зы гупым Аллахьым псори иуха, цӏыхур зыми хуитыххэкъым, жаӏэ. Цӏыхур мыстым ещхь, жаӏэ. Лӏо зэрагъэщхьа? Сытым жиӏа? Нтӏэ, жьым кърихьэкӏ тхьэмпэм ещхьщ, жаӏэ. Е бгым кърадзых цӏыхум ещхь, жаӏэ, езым зыри хуимыту зэщэрэ зыми зыри хулъэмыкӏыжу. Абыхэм сыт зэреджэр? Аль-Джабрия. Аль-Джабрия. Аль-Джабр жиӏэмэ, цӏыхур зыри хуимытыжу хъун журэ. Тайб. Нэгъуэщӏ зы гупи щыӏэ, хьэуэ, цӏыхум езым зыхуейр ещӏэж. Дэ Къурӏэным хэт а цӏыхум езым зыхуейр къыхихыж жиӏэу. Нтӏэ ауэдэу щыщыткӏэ цӏыхум езым зыхуейр ещӏэж, цӏыхум зыхуейр езым къыхехыж, Аллахь Тэхьэлам и ӏуэху абы хэлъыххэкъым, жызыӏа щыӏэ. Э? Ар хэт жызыӏа? Аль-Къадария. Къадар щыӏэкъым, жызыӏара. Э? Ахэм зэреджэр Аль-Къадария. Тайб. Ауэ, ауэ, пэжым ухуеймэ, щӏэныгъэлӏым сыт жиӏэ? Къеджэжыт. Такая степень предопределения отвергается большинством. Да-да-да. Ой, Создание на самом деле исполнители. Аллах создатель их деяний. Эй, лъагъурэ. Пэжым ухуейуэ щытмэ, жи, цӏыхухэм езыхэм я лэжьыгъэр ялэжьыж, жи. Абыкӏэ хэт ар зэпсалъэр? Хэт абы зи псалъэ имыдэр? Джабриям я псалъэр имыдурэ? Цӏыхум езым зыхуейр къыхехыж, жи. Фэ зэрыжыфӏэм хуэдэу. Фэ жывоӏэ, жи, цӏыхум зыри хуимыту. Ауэ хуитщ, жи. Цӏыхур хуитщ, жи. Ауэ хуит пэтрэ сыт жиӏэр? Я Аллах создатель их деяний. Цӏыхум езым зыхуейр илэжьыж щхьэкӏэ, жи. Ауэдэу щыт пэтрэ итӏанэкӏи Аллахь Тэхьэлам езыри къигъэщӏа, жи. А и лэжьыгъэри къигъэщӏыжащ. Лъагъурэ? А цӏыхум зыхуейр ищӏэ пэтрэ, жи. Зыхуейр къыхихыу илэжь пэтрэ, а зыхуейр, а илэжьри Алыхьым къигъэщӏащ. Лъагъурэ? Алыхьым къигъэщӏащ. Тайб. Абыкӏэ хэт зэпсалъэр а етӏуанэ псалъэмкӏэ? Къэдэриера, къэдэрием сыт жаӏэр? Алыхьым къигъэщӏакъым, жаӏэ. Езым къегъэщӏыж, жаӏэ. Акӏэ дэлил къехь щӏэныгъэлӏым. А сэ жызам и дэлилыр мыращ, жери. Жиӏэр сыт? Человек есть верующий и неверующий, праведный и злонамеренный, молящийся и постящийся. Но человек имеет власть над своими действиями и имеет собственную волю. طيب, куэд. Неплъ, муслъымэн зыгуэрым хужыпӏэу щытмэ, е джаур хужыпӏэмэ, е цӏыхуфӏ хужыпӏэмэ, е цӏыху ӏей хужыпӏэмэ, цӏыхура ӏыхьэ зыхужыпӏэр. Езым зыгуэр къыбгъэдэкӏа, езым зыгуэр илэжьакӏэ ара ущӏеджэр. Зыгуэрым муслъымэнкӏэ уеджэу щытмэ, ауэдэу ущӏеджэн щхьэусыгъуэ илэжьащи ара. Зыгуэрым джауркӏэ уеджэу щытмэ, ауэдэу ущӏеджэн щхьэусыгъуэ езым илэжьыжащи ара. Цӏыхуфӏкӏэ уеджэми ара, цӏыху ӏейкӏэ уеджэми ара. Нэмэз ещӏ, нэщӏ иӏыгъ жыпӏэу щытми, ауэдэ щхьэусыгъуэ илэжьащи ара. Езым хулъокӏ илэжьыну, езы илэжьыну хуейр. Ауэдэу къыщокӏуэ Къурӏэным, а Къурӏэнми къыщокӏуэ, уэ уегупсысми ара зэрыщытыр. Мыр матхэ, модрей щысщ, адрей къоплъэ. Псоми зы теплъэ гуэр я, щытыкӏэ гуэр я, езым къыхахыжауэ, езыхэр хуейуэ абы иувауэ. Ауэдэу щыщыткӏэ, ауэдэу ущеджэфкӏэ, езым ищӏэжурэ, езым илэжьыжурэ. Ауэдэу щыт пэтрэ сыт жиӏэр? Но Аллах, его создатель, создатель его силы, его воли. Эй, ауэдэу щыт пэтрэ ар езыр къэзыгъэщӏари, а щысырикӏи, зэрыщысыр къызэригъэщӏари, ар зэрытхэри, абы итхри къэзыгъэщӏар Аллахь Тэхьэлэращ. Аллахь Тэхьэлэра. А? Дауэ а тӏур иджы зэгурыбгъэӏуэнур? Фегупсысрэ фэ жытӏэм, хьэмэрэ къыфтехьэлъэрэ? А? Сэ мис иджыту ущытщ. А? Сызыхуейр сощӏэ жыбоӏэ. Сыхуейм мыбыкӏэ соӏэбэ, сыхуейм мыбыкӏэ соӏэбэ, а? Сыхуейм мокӏэ соплъэ, сыхуейм сыплъэ, жыбоӏэ. Уэ узыхуейр къыхыбох. Ауэ итӏанэкӏи а сэ къыхэсхыр Алыхьым иуха, Алыхьми къигъэщӏыжащ, жыбоӏэ. А, Алыхьми къигъэщӏа. Дауэдэу ар? Е уэ, е Алыхьрауэ щытын хуей. А? Жэуапыр дауэдэу? Дауэ жэуапыр фызэрептынур? Алыхьым и лэжьыгъэщ. А? Къыбгурыӏуэнукъым, а? Ар зэрыщытыр жа, цӏыхум зыгуэр илэжьын папщӏэкӏэ. Япэрауэ ӏуэхур илэжьыну мурад ищӏын хуейӏэ, хуеин хуейӏэ абы. Зыгуэр хуэмейуэ зыгуэр илэжьрэ зыгуэрым. Япэрауэ хуеин хуей. Етӏуанэрауэ а зыхуеяр илэжьыну ауэдэ къару иӏэн хуей жаӏэ. Цӏыхур зыгуэрым хуейуэ, ауэ ар хуэмылэжьыну, ар илэжьыну ауэдэ къару имыӏэу щытмэ, хуэлэжьыну. Зыгуэр илэжьын щхьэкӏэ хуеин хуей, илэжьыфыну хуей. Мис ар зэрыхуейрикӏи, мис а мурадыр къэзыгъэщӏри, а къарур къезытри, а къарур къэзыгъэщӏри Аллахь Тэхьэлэра, мис ара Аллахь Тэхьэлэм къегъэщӏ жыхуиӏэр. Къывгурыӏуа? Мис ара Аллахь Тэхьэлэм къегъэщӏ жыхуаӏэр. Мис абыкӏэ къыбгурыӏуэну Аллахь Тэхьэлэм псори къызэригъэщӏыр. Къигъэщӏыр сыт? Уэ зыгуэр мурад зэрыпщӏыра, узэрыхуейра, итӏанэ а узыхуеям къару хуиӏэра, зэту къыбгурыӏуэну, зэту къыбгурыӏуэу щытмэ, пхузэгъэзэхуэну. Ауэ итӏанэкӏи, итӏанэкӏи. Жамбулат зэрыжиӏау, итӏанэкӏи къыбгурымыӏуэ гуэр хэлъщ ауэ. Къыщӏыбгурымыӏуэр аль-къэдэрыр Аллахь Тэхьэлэм и щэхущ ара. Аллахь Тэхьэлэм и щэхущ, Аллахьым и лэжьыгъэщ ара. Пхузэгъэзахуэм, дэ ди акъылыр цӏыкӏущ. Имам Малик зэрыжиӏауэ, мы дунейм утету Аллахьыр щӏыпхуэмылъагъур, жи, щӏыпхуэмылъагъур Дэ ди нэ диӏэхэр, иджыту ди нэ диӏэхэр кӏуэдыжыну нэщи аращ. Кӏуэдыжыну нэхэмкӏэ зэи мыкӏуэдыж Алыхьыр пхуэлъагъунукъым. Ауэ къемэт махуэм мыкӏуэдыжыну нэ Алыхьым къыдитынущи, жи. Мис абдежым дей зэи мыкӏуэдыж Алыхьыр тхуэлъагъунущ, жиӏащ. Мис абы ещхьу дэ ди акъыл цӏыкӏуу къэхухьар зыщӏыпӏэ нэсу къэувыӏэм хузэгъэзахуэкъым ар. Уэхьб ибн Мунэббих а щӏэныгъэлӏышхуэм зэрыжиӏауэ, Аль-Къэдэрым сыхэплъэ сегупсысри, сыхэзэрыхьащ, жиӏа. Аргуэру сыхэплъэ сыхэгупсысыхьу, аргуэру сыхэзэрыхьащ, жиӏа. Ещанэм аргуэру сыхэплъэ сыхэгупсысыхьри, Аргуэру сыхэзэрыхьащ, жиӏа. Яни, щӏыпӏэ сынэсти, аргуэру сыхэзэрыхьыж, жиӏэурэ. Итӏанэ къызгурыӏуащ, жиӏа, къэдэрым нэхъыбэ дыдэу хэпсэлъыхьыр, абы нэхъыбэу хэзымыщӏыкӏыращ, жиӏа. Нэхъ мащӏэ дыдэу абы хэпсэлъыхьыр, нэхъыбэ абы хэзыщӏыкӏыращ, жиӏа. А? Нэхъ мащӏэу къэдэр ӏуэхум утепсэлъыхьу щытмэ, нэхъыбэ къыбгурыӏуэрэ абы теухуауэ. А? Нэхъыбэу хэпсэлъыхьу щытмэ, нэхъ мащӏэу къыбгурыӏуэрэ. Ауэ дэ ипэ дыдэм деж щыщӏэддзам щыгъуэ сыт жытӏатэр? Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и хьэдис къэтхьатэӏэ. Къэдэрым и гугъу ящӏу щытмэ, фыкъызэтеувыӏэ, жери, фымыпсалъэ, жери. Ауэ умыпсалъэ, ущымыпсэлъэнур дапщэщ? Щӏэныгъэншэу щыпсалъэм дейрэ. Щӏэныгъэ уиӏэу щыпсалъэм дей абы икӏи узыхуэсакъыжурэ упсэлъэн хуей. Егъэлеяуэ узыхуэсакъыж абы щытмэ, тӏэкӏунитӏэ зы псалъэ нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм я гъуэгум утришынкӏэ хъун. Ини мис мы къэдэрым теухуа абы щытмэ, гугъущ мы темэр. Гугъуу зэхэлъщи. Ара мы Салихь Аль Шейх а щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэлӏхэр, уеблэмэ щӏэныгъэлӏ пэтрэ, щӏэныгъэлӏышхуэ пэтрэ мы ӏуэхум щытепсэлъыхьым дей ухуэсакъын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, езым и акъылкӏэ, и зэгъэзахуэкӏэ зыгуэр къыбгъэдэкӏыу жиӏэу щытмэ, зыгуэр езым тхылъ гуэрым темыщӏыхьауэ езым зыгуэр къыжиӏэу щытмэ, занщӏэу утришынкӏэ хъунущ. Аращи, фысакъ мы къэдэрым зыгуэр щытепсэлъыхьым и дей. Фӏы дыдэу химыщӏыкӏыу щыхэпсэлъыхьым дей, занщӏэу утришынкӏэ хъун. طيب.